Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукцийӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ, цы мадзӕлтты ма хайад райста нӕ бӕстӕйы делегаци. Кавказаг инвестицион форумы цымыдисондӕр мадзал. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл организацигонд ӕрцыдысты бӕхты дугътӕ. Хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ, автоинспекцийы сидт ӕмбӕстӕгтӕм. Равдыстытӕ, презентацитӕ, фембӕлдтытӕ, пленарон рабадтытӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ дыууӕ боны дӕргъы хайад исы нӕ республикӕйы делегаци Грознайы уагъдцӕуӕг форумы. Кавказаг инвестицион форумы бирӕ нымӕц уазджытӕ базонгӕ сты Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукциимӕ ӕмӕ баззадысты райгондӕй. Ныхас ма цыд социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фарстытыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Грозный уагъд ӕрцыд стыр форум, цыран иу фӕзуат ӕрӕмбӕрзтой Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионты егъаудӕр амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ бизнесментӕ. Кавказаг инвестицион форумы хайад райста Хуссар Ирыстон дӕр. Продукцийы равдыстытӕ, презентацитӕ, хъуыддагон фембӕлдтытӕ, пленарон рабадтытӕ форумы дыууӕ боны хъӕзныг уыдысты алыхуызон цаутӕй. Форумы хайад райстой бирӕнымӕц уазджытӕ, кадджын уазджыты хсӕн уыд нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан дӕр. Форумы фыццаг бон нӕ делегацийы уӕнгтӕ фембӕлдысты Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Александр Новак базонгӕ Хуссар Ирыстоны стендимӕ. Кавказаг инвестицион форумы республикӕ равӕрдта сӕнуадзӕн завод Ирон сӕн, хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн ӕмӕ Бӕхъиаты суаруадзӕн заводты куыстуат Ирбазальты ӕмӕ компани Импульс-ы продукци, кӕцы архайы ӕрдзон дур къахыныл ӕмӕ йыл кусыныл. Это работа и ручной работа будет, которая будет постоянно в легальном сегменте. Да. Дары природы. Один из проектов в рамках программы социально-экономического развития. Один и второй проект. То есть практически за год они... Желаю, чтобы в этом году тоже были подписаны новые какие-то инвестиционные соглашения. Также у нас планируется разработать рыбное хозяйство, когда, начиная от малька и заканчивая товарной рыбой. То есть весь спектр культурных Молодцы. Спасибо большое, что вы приехали, Алан Георгиевич, что принимаете участие в форуме. Очень рады. Спасибо. Кавказаг инвестицион форумы бирӕнымӕц уазджыты базонгӕ кодтой Хуссар Ирыстоны уникалон ӕрдз ӕмӕ цыртдзӕвӕнтимӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ӕнтыст у ахӕм масштабон форумы Хуссар Ирыстон хатт кӕй райста, уый. Скрыть радость от участия на такого рода важном для нас мероприятии трудно. Очень интересно, очень насыщенно, плодотворно. Как вы знаете, эта выставка дает нам возможность рассказывать о наших преимуществах, о том, какие есть возможности у Южной Осетии, давать на дегустацию продукцию из Южной Осетии. И, конечно, нас очень радует то, что высокие гости и в числе председателя правительства Российской Федерации и других высокопоставленных чиновников не обошли вниманием наш стенд, посетили и были довольны нашими результатами, которыми мы смело хвастаемся. И если сравнивать наше первое участие на выставке, то у нас есть уже конкретные результаты. Результаты, о которых можно говорить, и результаты, которые мы в скором будущем увидим в нашем торговом балансе с Российской Федерацией. Это наши экспортные позиции, это предприятия, которые создадут хорошее, немалое количество рабочих мест, которые производят хорошее сырье, продукцию хорошую. И тем самым мы считаем, что участие наше плодотворное. Огромное количество встреч. Как вы знаете, юго-осетинская делегация в этот раз была очень представительной. Возглавлял делегацию и возглавляет после, ну, сегодня в том числе наш президент. И под его руководством мы работаем, двигаемся и создаем бренд Южная Осетия. И сегодня это еще одна возможность рассказать об этом во всеуслышание. Здесь огромное количество экспонентов, много профессионалов рынка, много экспертов, много журналистов. Я слышал от своих чеченских коллег, что было аккредитовано более 1000 журналистов. Это говорит о том, что о Южной Осетии все больше и больше узнают. Узнают ее со стороны производителя качественной продукции. Приходят гости, которые дегустируют наши прекрасные вина, наши другие продукты питания, которые представлены. Также, конечно, большой интерес вызвало у посетителей то, что у нас есть особенные ценные породы камня, например, диабаз зеленый и черный. Это уникальные залежи и количество, которые их есть у нас разведанные, и тоже, я уверен, займут свое особенное место на рынке Российской Федерации. Кавказаг инвестицион форумы Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Уый банысан кодта, дыууӕ бӕстӕтӕ кӕрӕдзимӕ фылдӕр базайрӕгтӕ ласын кӕй райдыдтой ӕмӕ ныфс бавӕрдта, Уӕрӕсе дарддӕр дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны размӕцыдӕн. Ныхас цыд нӕ бӕстӕ электроэнерги ӕмӕ нефтепродукттӕй сифтонг кӕныны фарстыл дӕр. Фембӕлды хайадисджытӕ бадзырдтой дыууӕ бӕстӕты хсӕн базарадон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадт ацы азы кӕронмӕ ауадзын. Пленарное заседание начинается. Форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд пленарон рабадт. Йӕ организаторты сӕйраг темӕ уыд Стыр Кавказ денджызӕй денджызы онг. Афтӕ ӕмӕ сӕйраг концепци ацы аз у регионалон размӕцыд ӕмӕ ӕхсӕнрегионалон ӕмкуысткӕнынад. Форумы сӕйраджыдӕр хъусдард здӕхт цыд регионалон экономикӕйы сӕйраг фадгуытӕм инфраструктурӕ ӕмӕ агросӕудӕджерадон комплексӕй туризм ӕмӕ логистикӕйы онг. Кавказаг инвестицион форум бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустин дӕр. Уый бацымыдис кодта форумы Хуссар Ирыстон цы продукци равӕрдта, уымӕ. Уӕрӕсейы Хицауады Сӕрдарыл ӕмбӕлдысты президент Гаглойты Алан, Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Михаил Мишустин нӕ республикӕйӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Размӕ цӕут ӕмӕ уын ӕххуыс кӕндзыстӕм нырӕй фӕстӕмӕ дӕр, загъта Хицауады Сӕрдар Гаглойты Аланӕн. Очень хороший президент, он друг наш, брат, он всегда был с нами, вместе был. Форумы куысты хайад райстой 4000 адӕймаджы, кӕцытӕ сты фӕндзайӕ фылдӕр бӕстӕ ӕмӕ территоритӕй. Бязырты Стелла, Тъехты Джони, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Кавказаг инвестицион форум бӕрзонд ӕмвӕзадыл организацигонд кӕй ӕрцыд, уымӕн ӕвдисӕн уыдысты бӕхты дугътӕ дӕр. Мадзал уыд ирд ӕмӕ цымыдисон. Сӕйраг призтыл тох кодтой Кавказы хицӕн регионты фӕлтӕрд барджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ республикӕйы президент дӕр. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан йӕ тӕлмӕнтӕ радзырдта цӕцӕйнаг журналисттӕн. Президент Гаглойты Алан ма хайад райста Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровы номӕй цытджын химӕрайсты дӕр. Мадзал уагъд ӕрцыд Грозныйы цытджын мадзӕлтты галуаны. Химӕрайсты хайад райстой Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан, Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров, Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак, Цӕгат Кавказы республикӕты сӕргълӕуджытӕ, Кавказаг инвестицион форумы уазджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ. Бӕрӕгбонон изӕры рӕстӕджы арӕзт ӕрцыдысты хатдзӕгтӕ ӕмӕ уагъд ӕрцыд Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты фыццӕгӕм ӕппӕтуӕрӕсеон инвестицион преми «Вершина» уӕлахиздзӕутты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Выражаем признательность всем участникам премии и еще раз поздравляем всех ее победителей. И, конечно, еще раз хотим выразить отдельные слова благодарности и почтения правительству Чеченской Республики за радушие и доброе традиционное гостеприимство. Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты иууыл цымыдисондӕр мадзӕлттӕй сӕ иу систы бӕхты дугътӕ. Нӕ президент Гаглойты Алан ӕмӕ Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров бӕхты дугътӕм ӕрбацыдысты иумӕ. Грозный ипподром ссис карз ерысты бынат, цыран фембӕлдысты Цӕцӕны, Кӕсӕг-Балхъары, Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕты, Краснодары край ӕмӕ ӕндӕр регионты фӕлтӕрд барджытӕ. Дугъты хайад райстой бӕхтӕ хицӕн клубтӕй Цӕцӕны Республикӕйы сӕ хайад иста спортивон клуб Ахмат-ы бӕх. Ерысты призон фонд 2 милуан сом рамбулыны сӕрыл тох кодтой иууыл тыхджындӕр ӕртӕаздзыд бӕхтӕ, кӕцытӕ лыгъдысты 2400 метрмӕ. Уӕлахиздзау схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан. Мастер жокей международного класса Мырзабек Каппушев. А также представитель конно-спортивного клуба «Ахмат» Ансар Абзаев. Уважаемые друзья, давайте аплодисментами. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан интервью радта грозныйаг журналисттӕн ӕмӕ стыр аргъ скодта Кавказаг инвестицион форумӕн. Сегодня видим здесь первый раз. И приняли участие, подготовили стенд. Все участники отметили, что мероприятия все прошли на самом высоком уровне. И Южная Осетия всегда рядом с братскими чеченскими братьями. Всегда рады вас видеть в Южной Осетии. Пригласили наших братьев, сказали, что они тоже к нам будут приезжать, поэтому будем встречаться, будем вместе проводить мероприятия и праздновать. А самое главное, мы должны искренне радоваться победам. Ипподроммӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн организаци ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы ӕркӕнгӕ хъӕууонхӕдзарадон продукцийы равдыст дӕр, цыран равӕрд ӕрцыдысты бирӕ хуыз экологион сыгъдӕг ӕмӕ пайдайы продукттӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд уыдонӕн сӕ ад фенын ӕмӕ сын ӕмбӕлон аргъ скӕнын. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны республикӕты хсӕн хӕларадон ӕмӕ ӕфсымӕрон ӕмахастытӕ размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕнын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Алчидӕр хӕсджын у фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ ӕххӕст кӕнын. Уый нысанӕн нӕ горӕты уагъд цӕуынц рейдон мадзӕлттӕ. Арӕх куыд шофыртӕ, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр фехалынц фӕндаджы уагӕвӕрд, ӕмӕ уый та ӕркӕны ӕнамонд цаутӕм. Ӕппӕт домӕнтӕ дӕр куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ автоинспекцийы кусджытимӕ йӕ хъус дардта нӕ уацхӕссӕг Гайты Аннӕ дӕр. Цхинвалы уагъд цӕуынц рейдтӕ горӕты уынгтыл фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрды нысӕнттӕ куыд кусынц, уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Басгӕрстытӕ уагъд цӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ нысан у, цӕмӕй ӕмбӕстӕгтӕм ӕрсидой фӕндаджы фӕткойтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Махӕн ис пълан, мӕ расӕмбӕлӕм уыцы пъланмӕ гӕсгӕ, мӕ сын разилын байдам. Кӕм хъӕуы сывӕрын дорожнизнӕгтӕ, кӕм сивтой сӕ хуызтӕ, уыдон ныффыссын байдам писмотӕ ӕмӕ сӕ раттын байдам администрацимӕ, горӕты администрацимӕ сӕ вӕргӕ та кӕнын чудо. Ногтӕ сты бынаты. Кӕмдӕрты нӕ лӕудысты раст, мӕ уыдон дӕр сустройад кӕндзыстӕм. Транспортӕн ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн фӕндӕгтыл цӕуыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн, афтӕ ма иу фарсӕй иннӕмӕ ӕдас бынатыл ахизыны тыххӕй фӕндаджы змӕлдмӕ цӕстдарды фӕдыл паддзахадон инспекцийы управленийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытимӕ иумӕ ӕрвылаз дӕр сыххӕст кӕнынц бӕлӕстӕ бахсӕдыны куыстытӕ, цӕмӕй фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ бӕлцӕттӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ зыной. Светофортӕ дӕр нӕ зынын байдауынц. Ӕмӕ сын зӕгъын байдам, ракӕнын байдам благоустройствойы кусджыты. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыдонӕн дӕр. Мӕ сӕ сустройнад кӕнын байдам, цӕмӕй светофортӕ дӕр зыной хӕдтулджыты хицӕуттӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕм дӕр, ӕмӕ дорожный знактӕ дӕр. Фӕстаг рӕстӕджы арӕхдӕр кӕнынц ӕхсӕнадон транспорт ӕрлӕууӕн бынаты фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд халыны цаутӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг дӕр саразы аварион уавӕр, радзырдтой нын паддзахадон автоинспекцийы. Хъыгагӕн, не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ сӕ машинӕтӕ бауромынц, ӕхсӕнадон транспорт ӕрлӕууӕн бынат кӕм ис, уыцы ран. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсӕнадон транспорттӕ нолвӕй бынат кӕм баурома. Уымӕ гӕсгӕ адӕм бар-нӕбар дӕр ахизын байдайынц фӕндагмӕ ӕмӕ уымӕй та сӕвзӕры аварион ситуаци. Уымӕ гӕсгӕ курӕг дӕн не мбӕстӕгтӕ се ппӕтӕй дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр ма халой фӕндагон змӕлды фӕтк. Фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр арӕх фехалынц фӕндаджы змӕлды фӕткойтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг дӕр ӕркӕны аварион уавӕрмӕ. Цӕмӕй ӕнамонд хъуыддаг ма рцӕуа, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын. Афтӕ ма цӕуджытӕ хъуамӕ лӕмбынӕгдӕр уой фӕндагыл иу фарсӕй иннӕмӕ ахизыны рӕстӕджы. Фистӕгӕй цӕуджытӕ сӕхӕдӕг дӕр фылдӕр бӕрцӕй халынц фӕндагон змӕлды фӕд. Вӕййы ахӕм дӕнцӕгтӕ, ӕмӕ цъӕх машинӕтӕн куы ссудзы, уӕд фистӕгӕй цӕуӕг дӕр иуӕд райдайы фӕндагӕн иннӕ фарс хизын. Ӕмӕ уый та бахъуыды кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цъӕх куы ссудза машинӕтӕн, уӕд фистӕгӕй цӕуӕг хъуамӕ ӕрлӕууа. Фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд фехалын ӕркӕны мӕгуырау фӕстиуӕгмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сидӕм не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй уой лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ ма халой фӕндагыл цӕуыны фӕткойтӕ. Гайты Анна, Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Конкурс «Хуыздӕр публицистон уацмыс ныффыссыны фӕдыл» ахӕм хорз хъӕппӕрис раразмӕ кодта газет «Хурзӕрин»-ы редакци. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕн дӕр аргъ кӕндзысты компетентон жюрийы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ та хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы премитӕй. Газет «Хурзӕрин» рацыд конкурс хуыздӕр публицистон уацмыс ныффыссыны фӕдыл. Конкурсы организацион комитеты сконды сты газеты редколлеги ӕмӕ эксперттӕ. Хай у паддзахадон программӕйы. Мӕнӕн ацы азмӕ радтой бар ахӕм хуыздӕр публицистон уацы конкурс арвитыны бар. Иннӕ аз та нӕм уыдзӕн, ууыл уый тыххӕй ноджы иу хатт ма алкӕмӕн дӕр ӕй фехъусын кӕндзыстӕм, мӕнӕ хертӕ куыд кӕнӕм, алы номыры дӕр ӕй мыхуыр кӕнӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Фӕнды нӕ сӕм, о, мӕ иннӕ аз та аналитикон, аналитикон уацтӕ фысдзысты адӕм, ӕмӕ сын фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат уӕлахиздзаутӕ уыдзысты. Организацион комитеты уӕнгтӕ равзӕрстой жюрийы сконд. Конкурсы хайад райсыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй хайадисӕг дзуапп дӕтта ахӕм домӕнтӕн. Хъуамӕ ӕрцӕуа ӕстдӕсазӕй фӕндзай фондз азы онг ӕмӕ фысса ирон ӕвзагыл. Газеты редактор Дамбегты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, конкурсы хайадисӕгӕн йӕ бон у цалдӕр куысты бавдисын ӕртынӕм сентябрмӕ. Разӕнгард кӕнӕм адӕмы, ирон адӕмы иронау фыссынмӕ, ирон газет кӕсынмӕ, ирон чиныг кӕсынмӕ. Афтӕ ӕрвылбоны хабӕрттӕ нӕ ферох вӕййы. Бахъуаджы сахатӕй куыннӕ хъуыды кӕнӕм, уырны мӕ, алчидӕр ам ирон, ирон туг ӕм ис ӕмӕ алчидӕр йӕ ирондзинад фесафынӕй, фесафынӕй тӕрсы. Тӕрсы. Ӕргомӕй куы нӕ тӕрса ӕмӕ йӕ дзургӕ куы нӕ кӕна, уӕддӕр арф бады, уымӕн ӕмӕ йӕ уыны, дӕхӕдӕг дӕхимӕ куы нӕ фӕкӕсай, уӕд дӕм дӕ хуым дын ничи бакӕндзӕн ӕмӕ дын дӕ тыллӕгӕн дӕр исчи сисдзӕн. Конкурсы уӕлахиздзау суыдзӕн жюрийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ иууыл фылдӕр баллтӕ чи рӕмбырд кӕна, уый. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ газет «Хурзӕрин»-ы фӕрстыл ныридӕгӕн мыхуыр кӕй цӕуынц конкурсмӕ бавдисгӕ ӕрмӕджытӕ. Ис дзы кармӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ райдиан ӕмӕ кӕрон. Уымӕ 18 азы кӕуыл сӕххӕст, уыдон ӕмӕ 55 азы онг. Цӕмӕн афтӕ ныффыстон? Уымӕн ӕмӕ хорз чи зыдта, ирон ӕвзагӕн йӕ цард чи радта, уыцы фӕлтӕр сабыргай-сабыргай фӕцӕуы, хъыгагӕн. Ма уыдонӕн дӕр донмӕ куы бафтыдтаин, уыдон рамбылдтаиккой. Мӕн та ног фӕлтӕр фӕнды, цӕмӕй уыдон сразӕнгард уой ӕмӕ сӕ бафӕнда сӕ мадӕлон ӕвзагыл адӕмӕн исты фехъусын кӕнын, мӕ сӕхи бафӕлварын. Уӕд та ма рамбылдтай. Архайгӕ дзы чи кӕна, уымӕн дӕр стыр кад уыдзӕн не ппӕты цӕсты дӕр. Конкурсы хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты дӕсӕм октябры. Уыдон мыхуыр ӕрцӕудзысты газеты фӕрстыл ӕмӕ социалон хызӕгты. Призон бынӕттӕ уыдзысты ӕртӕ. Фыццаг бынат чи бацахса, уый хорзӕхджын ӕрцӕудзӕн 40 000 сомӕй, дыккаг 25 000 сомӕй ӕмӕ ӕртыккаг бынат та 15 000 сомӕй. Конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у сӕ куыстытӕ Хурзӕрин редакцимӕ бавдисын мӕнӕ ахӕм адресыл: Цхинвал, Путины раздӕры Мӕскуыйы ӕвдӕм бӕстыхай, Мыхуыры хӕдзар, ӕртыккӕгӕм уӕладзыг. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хуыцаубоны Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы уагъд цӕудзӕн скъоладзауты хсӕн ӕрвылазон турнир шахмӕттӕй «Цъинагайраг сӕрд». Интеллектуалон хъӕзтыты хайад райсдзысты Хуриты Гивийы номыл иумиагахуырадон скъолайы базӕйы бындурыл архайӕг секцийы хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ ма Цхинвалы шахмӕтты скъола Белая ладья-йы ахуыргӕнинӕгтӕ. Турнир уагъд цӕуы ныр цыппӕрӕм аз. Ерысты сорганизаци кодтой Цъинагары астӕуккаг скъолайы къухдариуӕгад директор Гусойты Ласкойы сӕргълӕудӕй Цхинвалы шахмӕтты скъола Белая ладья ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны шахмӕтты федераци. Совместное наше такое мероприятие. Это один из немногих турниров детских, который проходит в районах республики. И он у нас стал традиционным. Это один из самых любимых турниров для наших детей. Они с удовольствием едут, то есть будут играть дети из района и в том числе наши ученики, которые поедут в Цинагар. И шахматное Цинагарское лето оно называется. Вот это название прижилось. И хочу сказать, что вот ваш коллега Батрац Хуриев, имени его отца эта школа, он тоже к нам приезжает, и тоже отдельные призы бывают вот имени его отца. Вот. А так у нас, в принципе, все по плану, ориентировочно где-то 35-40 человек мы планируем. Дыууӕ азы фӕстӕ ногӕй цалцӕг ӕрцыд Ленингорӕй Димыры коммӕ фӕндаг. Уый сцалцӕг кӕныныл куыстой районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Стыр ӕххуыс ын бакодтой районы цӕрджытӕ дӕр. Районы администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй Ирыстоны рӕсугъддӕр кӕмттӕй сӕ иумӕ бацӕуӕн ис ӕрмӕстдӕр зынвадат фӕндӕгтыл чи цӕуы, ахӕм транспортыл. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрад 1989 2008 нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ чи фӕсахъатджын, уыдонӕн рахицӕн кӕндзӕн санаторитӕм путевкӕтӕ. Фӕцӕфуӕвджыты фонды сӕргълӕууӕг Плиты Мадинӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй фонды номхыгъды ис 200 адӕймагӕй фылдӕр, кӕцытӕн хъӕуы социалон ӕмӕ медицинон ӕххуыс. А сейчас та нӕм Томаш Джемалович, министр здравоохранения, разырдта, зӕгъгӕ, путевкӕтӕ мӕхи цӕттӕ кӕнут. Кокаева Мадинаимӕ фембӕлдыстӕм, мӕнӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, путевкӕтӕ ис цыппар санаториямӕ, Таминск, Схобир, Урсдонмӕ, Нагутинимӕ. Улӕфынмӕ ссӕуын. Улӕфынмӕ ссӕуджысты сӕ терапевттӕ сӕ дохтуртӕ сын кӕдӕм зурой, уырдӕм. Нӕ дохтуртӕ сӕхӕдӕг омӕ аскъуыддзаг кӕной, уымӕн ӕмӕ вӕййы афтӕ сӕфтӕ ис сӕфы фӕстӕ рынчынтӕ баййӕфтой ӕмӕ уым дохтур хъуамӕ йӕхӕдӕг зӕгъа, кӕсы санаторийӕн куыд ӕххуыс у, барвӕндонӕй нӕу. Гӕнӕн ис ма иуӕй-иутӕн усы бынаты нӕ бӕзза, усы процедурӕтӕ сын нӕ бӕззы. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм Таминскмӕ ӕмӕ Урсдонмӕ сты дӕс лӕппуйы, дӕс лӕппуйы сты. Кӕд сӕвджысты, уый нын Минздрав йӕхӕдӕг хъусын кӕндженис. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон аст, ӕхсӕвы 19 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фондз, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон авд, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.